õhtust! Alates tänasest saab Tallinna kahe terminali vahel jalgsi palju kiiremini liikuda. Kohe aga kõigest lähemalt. Tallinna uudised teisipäeval 24. augustil alustavad. Perevägivalla juhtumitest räägitakse aina enam ning ohvrid on olemasolevast abist teadlikumad. Märke kontrollivast partnerist saab aga märgata varemgi. Esimesed märgid ei pruugi olla üldse vägivallale otseselt viitavad. Nüüd pigem võivad isegi tunduda sellise ülihoolitsemisena. Täna avati Vääna mõisakoolis pidulikult uus õppeaasta. Millised meeleolud valitsevad Tallinna koolijuhtide seas? Kui õppeaasta algab, et siis selge, siis süstaks lihtsalt hakkame pihta. Aga samal ajal siis nagu on, et kõik nagu mõtlevad ka nagu seda musta senaarium. Kuni selle kuu lõpuni on võimalik end registreerimata vaktsineerida Tallinna linnavalitsuses. Vaktsineerimine toimub tööpäevadel kella 10 hommikul kuni 8 õhtul. Koha peal pakutakse Moderna vaktsiini. Keskmine linlane vast korra kuus vähemalt siia Vabaduse platsile satub ja kui te siia satute, siis nüüd on põhjust läbi astuda ka linnavalitsusest, sest alates eilsest saab just siin kiiresti ja eelnevalt registreerimata vaktsineerida. Lähme! Linna valitsuse esitluskeskuses, kus vaktsineerimine aset leiab, istuski ühe doosi saanud Igor, kellel hirmsa tõvega juba kogemus olemas. No, ja olen perebolel v marti koronavirusom, meeste s ženoj. Вот, а жена потом на работе сделала укол там у них Moderna. Вот, недавно. И потом решил, почти скоро будет полгода, решил сделать вторую. Просто уже переболел. Болезнь это явно, что необычно, и это видно, что это не грипп. No räägime sellest, kaks päeva on linna valitsuses vaktsineeritud. Kuidas teil siiamani läinud on? Praegu aeglasemalt rahvas tuleb. Ja täna oli 23 inimest praeguseks ajaks. Ütleme, et võib olla praegu kõik tööl ja pärast tööd tulevad meie juurde ja vaktsineerivadki. Küsimuse peale, kuidas on lood vaktsineerimisega Tallinnas ja Harjumaal, ütleb linna koronanõunik Ester Öpik Muigega, et see on nagu Harju keskmine. Ta rõhutab, et praegu on viimane aeg vaktsineerida, sest võib olla vaid kuu hiljem on olukord muutunud. Haiglaravi koormus kasvab arvestatavalt, mis tähendab seda, et need head inimesed, kes meil täna on haiglapersonali hulgast siin punktides vaktsineerimas, nad varsti enam ei saa seda tööd teha, sest nad peavad asuda haigeid ravima. Ja teisalt, kui riik teeb otsuse ära, kuidas on lugu kolmanda doosiga ja millised riskigrupid kõigepealt seda saavad, siis ka sinna kulub hulgaliselt töökäsi. Viimasel ajal on palju räägitud esimesena vaktsineerima hakanud Iisraelist, kus olukord tänaseks käest ära. Ent doktor Popov ütleb, et see ei ole Eesti jaoks hea näide. See on üks nendest riikidest, kus toimus vaktsineerimine ja kus vaktsineerimine on jäänud pidama suhteliselt tagasi hoidlikute numbrite juurde. Ja see ongi põhjus, miks seal on praegu suhteliselt kõrge nakatumismäär. Hetkel ei ole veel otsustatud, keda ja millal kolmanda doosiga vaktsineerima hakatakse, kuid tõenäosus on suur. Suurema tõenäosusega see võib juhtuda inimestega, kelle immuunsus on nõrk. Nii et see on pigem see valik, kelle suhtes seda tehakse. Aga ma ei usu, et kohe lähiperspektiivis alustatakse mingisuguse revaktsineerimisega või kolmanda doosi vaktsineerimisega laialdaselt populatsioonis. Täna kogunesid Tallinna koolijuhid ja haridustöötajad Vääna mõisakooli, kus toimus traditsiooniline õppeaasta avaüritus. Koolini on jäänud vaid nädal. Aina kõlavava kõnega me täname ja ühistame kooli. Eeskätt keskendub uus õppeaasta tervislikele eluviisidele ja koolispordile. Kuid mööda ei saa vaadata ka koroona olukorrast. Kuidas plaanivad koolijuhid uuele õppeaastale vastu minna? Kui õppeaasta algab, et siis selge, siis süstaks lihtsalt hakkame pihta. Aga samal ajal siis nagu on, et kõik nagu mõtlevad ka nagu seda musta senaariumi tulevik ja praegused näitavad seda, et tuleb väga palju tarkust, mis me pooleli aastaga selle COVID-iga saime, rakendada, täiendada, kiirendada, veel võimsamaks teha. Jätkame kriisi olukorras ka järgmisel õppeaastal, et põhieesmärk on kindlasti ladus õppekorraldus, arvestades seda, et minimiseerida nakkusohtu koolimajas. Eesmärk on tõsta veel rohkem õpitulemusi paremaks kahe eelmise aasta kogemuste põhjal.
Tänavu minnakse taas kogemuse võrra rikkamana järjekordsesse kooliaastasse. Sellegi poolest valmistutakse ka uuteks võimalikeks väljakutseteks. Võiks loota, et seda distantsõpet väga palju ei tule, et eneseisolatsiooni väga palju lapsi ei saadeta ja miks mitte ainult lapsi, vaid ka loomulikult koolitöötajaid. Nii et praegu oleme optimistlikud, aga loomulikult aeg näitab. Suurimaks lootuskiireks on hetkel fakt, et suur osa õpetajatest ja koolitöötajatest ning teatud hulk lastest on vaktsineeritud. Eile oli meil koolis sellisel esimesel kooliga tutvumise päeval 10. klassid ja siis ma küsisin, et kui paljud teist on vaktsineeritud, siis kätemeri oli igatahes valdav. Kooliaasta avaüritusel toimusid ka erinevad töötoad, kus käsitleti efektiivset juhtimist ning kõik võimalike muid probleeme ja küsimusi, mis koolide igapäevaelus ette võivad tulla. Lisaks tutvustati ka uusi juhte, kes alustavad septembris tööd Tallinna haridusasutustes. Uuenduslikkus aitab Tallinnal saavutada oma eesmärke. Täna peetud mõttetalgutel TalTechi mäemajas arutleti just seda, kuidas linna teaduspõhiselt uuendada. Tallinn on seadnud endale rohelised eesmärgid. Selleks tuleb hoonete soojapidavust parandada, liikuvust vajadusele vastavaks kohandada, keskkonda hoida ja kasutada ringmajandust. Tallinna Tehnikaülikool teeb selleks linnaga koostööd, et leida parimaid lahendusi. See koostöö on näiteks andnud meile iseliikuvad autod Kadriorus, sisekliima mõõtmise platvormi ja linnaruumi rohetaristu 3D modelleerimise alused. Lähisuhte vägivald on üks komplektsemaid vägivalla liike. Seda on raske avastada ning selle mõju alt keeruline väljuda. Täna peeti Proto avastuskeskuses konverents, kus eksperdid jagasid teadmisi ohvritega töötavatele inimestele. Ainult 10% perevägivalla juhtumitest jõuab politseisse, kuid üle Eesti toimub 40 väljakutset päevas. Arvutused näitavad jahmatavat tõde. Statistiliselt on iga kolmas naine Eestis kogenud füüsilist või seksuaalset vägivalda. Kuidas aga näha märke juba suhte alguses? Esimesed märgid ei pruugi olla üldse vägivallale otseselt viitavad. Nüüd pigem võivad isegi tunduda sellise ülihoolitsemisena. Ta tuleb ootamatult järgi sõbrannade juurde kui sõprade juurde, kuhu sa oli just küll läinud ilma, et sa oleks maininud seda või kutsunud järgi. See võib tähendada seda, et sul ei ole vaja tööl käia, ma ise hoolitsen sinu eest. See tähendab kontrolli tegelikult kogu sellise raha kasutamise üle, aja kasutamise üle. Üks tõsine märk on ka selliste sotsiaalsete suhete piiramine sellisel viisil, et sul ei ole ju teisi vaja meie ellu. Meil on koos hea olla, mina armastan sind kõige rohkem. Tihti jäävad selliste suhete keskele ka lapsed, kes vaimset või füüsilist vägivalda igapäevaselt pealt näevad või ka ise selle all kannatavad. Need käitumismallid tulevad aga tihti ellu kaasa. Statistiliselt pigem poisid võtavad sellise vägivaldse käitumise üle oma isadelt ja tüdrukud siis õpivad siukses vägivaldses peredünaamikas, et niimoodi peabki naistega käituma. Ehk nemad õpivad, kuidas siis olla allaheitlikud või meelejärgi või kellegi tundemaailma kogu aeg reguleerida ja kellegi pingeid maandada. Nad ei oska arvata, et see kuidagi võiks teistmoodi olla, sest see on kõik see, mida nad on nagu väga lähedalt näinud. Vägivaldsest suhtest väljumine on keeruline, kuna vägivaldne pool on ähvardav. Lahkumineku otsust vastu võttes on oluline koostada koos spetsialistiga turvaplaan, et vägivalde eskaleeruks ning ohver saaks vajaliku tuge. Tallinnas elab kõige rohkem inimesi ja seetõttu on ka kahtlemata Tallinnas kõige rohkem politsei väljakutseid. Üle Eesti on need numbrid üpris sarnased maakonniti. Täna me suudame ka pakkuda juba paremat abi, mis on ka üks selle tänase ürituse eesmärke, et andagi signaal ka kannatanutele, et tegelikult on abi olemas ja me spetsialistid on väga teadlikud, kuidas teid aidata. Konverents lähisuhte vägivallast lähedalt ja kaugelt tõi kokku spetsialiste nii Eestist kui välismaalt, kes pakkusid enda praktikas tulenevaid teadmisi selle laiaulatusliku probleemiga tegelemiseks. Täna avati pidulikult jalakäijate sild Vanasadamas. Tegemist on Eestis ainulaadse pöördavatava sillaga, mis tõotab kujuneda kogu piirkonna maa märgiks.
Lõpuks on Tallinna sadamas võimalus mugavalt liikuda ühest terminalist teise, sest jalakäijate sild on nüüd valmis. Silla nimeks sai rahvahääletusel valitud Admirali sild, mis viitab 300 aasta vanusele admiraliteedi basseinile, üle mille sild nüüd kulgeb. Mõnikord meie kallid külalised siin eksisid kahe terminali vahel ära, ehk reisijad. Ja nüüd on siit väga kiiresti võimalik pääseda ühest terminalist teise, nii et tal on väga praktiline väärtus. Aga tal on ka suurem väärtus, et ta ühendab sadama alasi linnaaladega, ehk tegelikult reiditeed hiljem kultuurikilomeetriga. Ainulaadne pöördavatav sild avaneb vastavalt vajadusele ja graafikule ka väikelaevadele. Ehitaja jaoks esitasid aga väljakutsed lisaks korona ja keerulisemale logistikale ka silla tehnilised lahendused. See pöörlemismehanism, et see kõik tuli välismaalt, samuti tuli see kohale kõik see transportida. Nagu te näete, siis see sild on väga suur. See kaalub, see metall kaalub kokku üle 130 tonni. See tuli kõik selle kohale transportida, see tuli mööda maad, tuli juppidega, tuli paika tõsta. Enne tehasest muidugi tegime proovi kokkupanekud asjad. Silla projektlahenduse aluseks on ideekonkursi võidutöö New Balance 100 kavand, mille autorid väljendasid siirast rõõmu objekti valmimise üle. If you look from it from afar, it looks exactly like the renders we have made in the final phase, so that's actually really interesting for us as well. It's basically a copy of it and it makes us very happy to see how this shape came to life. Vanasadama sild on osa suurest masterplaanist, mille kohaselt muutub sadamaala lähitulevikus nii-öelda kasutaja sõbralikumaks. Linnal on paari aasta pärast plaanis sadamasse käima panna ka tramm, mis muudaks ligipääsu mereäärde veelgi hõlpsamaks. Ta läheks Hobujaama tänavalt seejärel siit samast admiraliteedi basseini äärest, tuleks siia A-terminali juurde, kus ta pöörduks siis juba tagasi sadama tänavale ja ühineks olemasoleva trammiteega. Ilmade jahenemine annab märku lähenevast sügisest. Vaatame üle täpsema ilmaennustuse. Kolmapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm. Õhutemperatuur on 7-9 kraadi. Hommikuks pilvisus tiheneb ja on oodata vihmasadu. Päeval on pilves ja vihmane. Puhanguti on tugev lõunatuul. Õhusooja on 11-12 kraadi. Neljapäeva öösel on ilm pilves ja sajab vihma. Sooja on 9-11 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning vahete vahel sajab vihma. Sooja on 14-16 kraadi. Reede öösel on pilves selgimistega ilm ning sajab hoovihma. Temperatuur on 9-11 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ning vahete vahel sajab vihma. Sooja on 15-17 kraadi. Sellised saidki tänased Tallinna uudised. Ootame teid jälle homme. Ilusat õhtut ja kohtumiseni!